dan. Danas ste s nama na izborima. Tako je. Naš slogan je... 1+1. Gratis. Jedna radi, druga troši. Jedan gradi, druga radi. Jedna na jednom kraju grada, a druga na drugom. Tako da, gledajte lijepo, ne pametno. Glasajte za nas. Tako je. Mi pokrivamo sva područja za župana, Za gradonačelnika. i načelnika. Sve. I svugdje smo. Jedino što ne radimo, što je već viđeno, pošto smo dvije, dajemo duple poreze. Ali zato mi dijelimo jednu plaću. Ali to što je vama plus, zato jer mi jedna je bolesna, druga radi. Tako je. I nikad nećete vidjeti gužbu, zato jer ćemo mi raditi. Jedna će biti sa jedne strane, druga s druge. Mi ćemo i praviti policajci. Mi ćemo biti ležići policajci. Jedna me funđa ležići radi. Da se ne ljute da ne radimo. Tako da, glasajte za nas. Zato jer 2 za 1. A do tada, od vaše luke i sluhe. Ajmo dalje, moramo da gaže. Doviđenja. Few moments later. Kako teško biti funkcija. Politička. I dalje smo funkcija. Toliko se su moji. Ja se nadam da su one naše razgovore ići dobro i da će glasati za nas. I nadam se da će doći još na ljuda. Ja isto.